Hara ko hoore kasuri nde woni welaali on ka, kono gerda non woni walanaaki on? Hoore makko nden waɗaa lan fus. Ko piiji ɗiɗi. D'abord, laamu kasuri ngun. Enen génération montante on, kala mo wiɗa kasuri, ko wiyata ma, a, ko 274 milliards ji amen ɗin o artiri. Ko non anndirɗen mo. Haa ɗo juridiction, hay gooto wiyaali en kasuri laaɓɓinaama fii ɗin 274 milliards. Haa ɗo o ñaawaaka fii majji. Kanko tigi o etaaki fii no ɗum ɗon laaɓira. Iwi ɗon, o ƴettitaama premier ministre. Min, à mon avis, o wiyayno, ah, professeur Alpha Condé jonni mo chance no rachetora e Guinée. O ari, qu'est-ce qui s'est passé? O hewti tun, o holli doole laamu ngu. Buy inni, ah, autorité de l'État, il a restauré l'autorité de l'État. Moi, j'ai réagi même au bureau du RPG, j'ai dit non. Kasuri, o restaura autorité de l'État. So ari ɗo fii yimɓe alaa manifestade, non. Dans le passé, yimɓe ɓen si manifestike, ɓe vida woni colère maɓɓe on dans la rue. Jooni non, ɓe manifestotaako, cette colère est accumulée, accumulée, accumulée. C'est une bombe que tu es en train de préparer. Résultat on, il y a le coup d'État. Parce que frustration ji ɗi yehi haa touchi la grande muette, les militaires. On jaaraama de. Jaaraama. Annditine en innde mon e ko no woni on ɓe. Mi woni, min ko Camara Samba. Un des membres fondateurs du mouvement Ndioken Alpha. Ok. Et militant du RPG Arc-en-Ciel. Ok. Monsieur Samba, ka saaji sakkitiiɗi ɗo woni ko kasuri suɓa kenenten halfinegol hoore parti RPG on. Onon hiɗon tawda e tambiiɓe RPG on. Mi anndaa ko honno yiiruɗon ɗum? Bon, so on wii woni ko suɓa, haray no ɓuri moƴƴude précision wondema woodi ka woɓɓe goo nder ton ka RPG suɓi kasori. Parce que so wii woni ko suɓa, haray c'est comme si ko laawol haanungol ngol rewa. Malheureusement, woni wonɗo nder ton, woni mo wonaa nder ton, min fof ko ni min yiiri. On schéma mo ɓe waɗi ɗon fii suɓagol kasori joɗɗina mo ka e hoore parti on. Et même ƴetta mo comme candidat parti on aux prochaines échéances électorales. Malheureusement, nous, personnellement, je ne suis pas d'avis, je ne partage pas et je ne partagerai pas ça. Sariyaaji parti on, e cenɗe ɗen fof majji, ça a été violé de long en large. Jooni jooni ɗo, moins de même de 10 minutes, je viens de raccrocher. Un grand dignitaire ka parti ton nodduɗo lan innugol, a, ɓe yiɗa yaade sans amen, naatiri ɗo, yalti ɗo, ɓe tourner intérieur pays on. Bon, ils sont en train de se battre, mais de toute façon, min, mi haalani ɓe tigi tigi on. Mi haalani ɓe tigi tigi on, en ce qui me concerne. Je ne parle même pas au nom du mouvement Ndioken Alpha à ce niveau-là. Le mouvement Ndioken waɗa déclaration maɓɓe on. Mais en mon nom d'abord, parce que ça concerne la personne lui-même d'abord. Mi haalani ɓe kasori on mi waawata. Mi waawata mo jokkude. D'abord, il a été premier ministre. Ka woni, itti woni premier ministre haa o coup d'État waɗi. Min o anndita Allanta ko makko. Mi yahaali men, hay men salmondiri. O ari Labe ɗo haa o feƴƴi, o yehi Tugge ka men, on a organisé. Mais il a fallu que le président Alpha m'appelle pour dire, faut vous impliquer pour la réception de Kassory. On a fait ce qu'on a fait. Moi-même, j'ai été victime lors de son passage, mais j'ai pas accepté de venir le... Parce que lui, en personne, en tant que personne, huunde o waɗa lan, kono mi hoolaaki mo. Si mi hoolaaki ma, mi ɓattotaako ma. Hay si ko an woni honɗum tigi de, mi ɓattotaako ma. Donc, laamu Kassory ngu min on mi tawta. C'est au moins non si ɓe teddinno sariyaaji parti on, il n'y a aucun problème. A wiyayno a pliyoto devant la volonté démocratique. Mais malheureusement, fus, hiɓe anndi alaa mo ɓe mooɓindira toon. Mi sikki noon ni, vous suivez vous-même, journaliste, les déclarations en cascade au sein du parti. Ɓe programme une parodie de congrès le 30, mais on attend voir. Voilà la situation, mais min goɗɗo wiyata lan, c'est, il faut rester pour Kassory dans ce pays-là. Hay si ko président de la République, ça ne me regarde pas. Mais moi, je peux pas suivre des gens comme ça pour diriger ce pays. C'est pas possible. Ok. E hiɗen anndi no hay woni ko kaydiiji weeɓitaa ko innaandi ko ardinooɗo parti on Alpha Condé woni ko weeɓiti ndin kaydi ka tawata no holla ko kanko holli halfini Kassory parti on. Ko mi anndaa honno kadi jaɓɓorɗon ɗum ɗo. Ko fenaande. C'est des mensonges montés de toutes pièces. Parce que ndin kaydiri ndi ɓe yaltini innde Ba Ousmane no ton. Est-ce que ko Ba Ousmane na parti allié? Ba Ousmane no accutude UPR ala inna kippen no ardoren RPG. Na fenaande non, ko kaydiiji ɗi Alpha Condé anotanay no missionnaire ɓen inna si mission ji politique yalti ma événement ma campagne hewti o waɗa liste d'une équipe yalta e ɓe waɗugol campagne on. Dans ça, on campagne ara, il y a les partis alliés, il y a tout le monde. Ko Ba Ousmane arata ardo RPG Arc-en-Ciel. Na fenaande non. Sikki par après, vous avez vu la sortie du président. Ɗe balɗe ɗo, ɓay vidéo et audio on yalti, il a dit gestion collégiale. Il n'a pas dit tel, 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 yo ɗo wonu hiko yeeso. C'est des trucs montés de toutes pièces. De toutes les façons, ko kamɓe anndi. Si tawi ɓe waɗi ton haa ɓe entérini, ɓe wi ko Kassory, ɓe fewtoyay e Guinéen ton ɓe haala. Min on, ce qui reste clair, je ne peux pas suivre Kassory. Je ne peux pas le suivre. Ok. C'est les gens-là, ils ont fait trop mal à la Guinée. Mo ata yittude ɓaawo ɓen ɗon. Je pense que si tawi ko balɗe juuti, j'ai beaucoup de choses à expliquer, à faire en Guinée avec des frères. Mi wawata janngo innude, oui, ko min ardi e tambino Kassory. Min naal non o laamotaako de, mo wawi laamaade. Guinéen ɓen no wawi mo votande. Mais ce qui reste clair, min mi contribuata wallugol mo o laamo. C'est très clair. Ok. Hara ko hoore Kassory nde woni welaali on ka, kono gerda non woni walanaaki on? Hoore makko nden waɗalan fof. Ko piiji ɗiɗi. D'abord, laamu Kassory ngun. Enen génération montante on, mo kala mo wiɗa Kassory, ko wiyata ma, a, ko 274 milliards ji amen ɗin o artiri. Ko non anndirɗen mo. Haa ɗo juridiction, hay gooto wiyaali en Kassory laaɓɓinaama fii ɗin 274 milliards. Haa ɗo o ñaawaaka fii majji. Kanko tigi o etaaki fii no ɗum ɗon laaɓira. Iwi ɗon, o ƴettitaama premier ministre. Min, à mon avis, o wiyayno, ah, professeur Alpha Condé jonni mo chance no rachetora e Guinée. O wari, qu'est-ce qui s'est passé? O hewti tun, o holli doole laamu ngu. Buy inni, ah, autorité de l'État, il a restauré l'autorité de l'État. Moi, j'ai réagi même au bureau du RPG, j'ai dit non. Kassory, o restaura autorité de l'État. So ari ɗo fii yimɓe alaa manifestade, non. Dans le passé, yimɓe ɓen si manifestike, ɓe vida woni colère maɓɓe on dans la rue. Jooni non, ɓe manifestotaako, cette colère est accumulée, accumulée, accumulée. C'est une bombe que tu es en train de préparer. Résultat on, il y a le coup d'État. Parce que frustration ji ɗi yehi haa touchi la grande muette, les militaires. Ɓen non si monike, kon ko hiɓe mari ko ɗumannoto. Mais sachez que au niveau civil, même au sein du RPG, il y a plein de Mamadi Doumbouya qui sont là, qui s'ils avaient les moyens de Doumbouya, ils auraient dû passer à l'acte. Fii honɗum? Parce que c'est accumulé. L'accumulation de frustration, ça crée une implosion. Voilà ce qui s'est passé. Donc, ko wanno, ko ɓe wanno ka Conté ko, ardi non, ardi non. Ils pensaient que nous sommes pas au 21e siècle, nous vivons toujours les mêmes époques. O ƴetti cette même gouvernance, il a translaté ça sur le régime d'Alpha et comme conséquence, voilà ce que nous vivons. Donc pour moi, il a géré à un moment, il a fait des gâchis. Je n'ai pas les preuves parce que la justice n'a pas, mais pour dire qu'il n'a pas fait de gâchis, étant accusé, il faut une juridiction pour le laver. O jonnaama une seconde chance, il nous a conduit encore à l'implosion. Donc moi, je ne peux pas suivre ces gens comme ça. Voilà les raisons qui me poussent à ne pas. Hino ko puusi mi kon tawata mi waawataa mo hoolaade tawo. Tant que sariya waawaali wiide moodi oo ɗoo huunde bonnaa goɗɗum. Voilà. Hoore makko nden kanko, ça ne me dit rien. Et ensuite, ka nder parti ton, fus teddinaaka. Ok. Mais no hiɗen anndi e ɗee balɗe ɗoo wonnoo ko mo nulanaaka sariya, kono kanko tigi e saaji seeɗa ɓe yalti o holluno himo rawniri wa neige. An tigi si ɗon, si sa siwino ɗum ɗon, an tun a tawayno ɗa kirɗa ka wonɗa ɗon. Si Kassory wiima il est blanc comme neige en Guinée, haray personne n'est noir dans ce pays-là. Personne. Ok. E ɓe ko honno woni ɓe faamaali? Anndi au départ, les gens ko ɓe convoqué ɓe direct ka CRIEF. Si ɓe convoqué ɓe ka CRIEF, ka CRIEF ko cour on no. A hewtay ɗon tun si ɓe ettitima, tawi ɓe soupçonnima goɗɗum, ɓe naɓama ka prison. Opinion on critique, wi wona non haani yaarde. Il faut que wona écouteɗa ka OPJ. Les officiers de police judiciaire, il faut ɓe écoutama sur PV. Ko on PV ɗon non jooni ƴettete naɓe ka CRIEF, parce que hari ko o diway, ɓe diway woni étape arano. Ko Kassory en non fuɗɗora ka étape arano. O annda ko blanc comme neige, blanc comme quoi que ce soit, hewtal ɗon taw. Parce que ko OPJ ɓen écouti mo. Kanko fof les docteurs Diané, ainsi de suite. Ko kamɓe écoutida. Ɓay ɓe écoutidama ko on PV ɗo wona ƴettede naɓe ka CRIEF. Jooni non CRIEF on fuɗɗoto golle mum ɗen avril ɗo. Ko ɓay o humpitike ɗum ɗon jooni o accéléré dossier on nga fii yo wiye si tawi ɓe nodditoyii mo ko yo wiye c'est un leader politique qui dirige l'une des plus grandes formations politiques du pays, comme CRIEF on nangi. Donc si ɓe nangi mo ko yo wiye jooni ko yo RPG o yaltu waɗa manifestation dans le pays. Ko ɗum woni o yiyata hay honɗum tigi de. Personne ne sortira. Ko ɗum sa yiɗi ni bo programme o congrès le 30. Ɗum ɗum fof ko yo accéléré heña heña wiye oui, Kassory woni président RPG on. So nangama wiyetake ko Kassory Fofana wujjuɗo Guinée on, ko wiyete ko Kassory Fofana e président RPG on nanga. Donc tous les militants du RPG vont s'agiter et vont revendiquer. Il n'est c'est un leader politique qui est en prison. Ça ne marchera pas comme ça. Quand la CRIEF va commencer, je suis certain si tawi koye goonga ɓe woni, boussole on o grippaki. Je suis certain que ɓe waɗay junngo e makko. O yahay, en tout cas, il va rendre compte aux Guinéens. Ça, je sais. Ok, ɗum ɗo ino fewndori ni, si tawi e woni laatike, Kassory harfinaama hoore parti on. Onon hon jokkitoto tambagol parti on ka wonay ko sortuɗon juuɗe? Min, mi nima, mi wonanta, min on mi wallitotaako Kasori o laamoo Gine. Mi wi'al non o laamotaako dey. Ok. Ɗum non ko Allah woɗani. Kono min on tawetaake ko kartal an wallitii mo ari. Parce que haa ɗo tawo ñaawoore laɓɓinaali mo wi'a hii hii, oo ɗoo duwaaka Gine en hay fusu, yeru ko o ardi ko. Tant que ɗum waɗaali, min o waawataa lan hoolorde. Ok. C'est très clair. Ok. Mi anndaa si tawi onon kadi hino, si tawi no woodi ka parti ton ɓe hakkille mo nangi ka tata hara, si tawi ɓen ɗon toɗɗano hara si tawi hon tawtayno. Militant ɓe buy no ton laaɓɓe poy, ɓe Gine en hooli. Tata si wi'aama ko ɓee ɗoo woni ardaade RPG on, wonɗaa mo RPG, a wonaa mo RPG, haray dow hiɗa anndi oo ɗoo ko aaden kelɗuɗo. Guinéen ɓe ɓen haray no yowi ɓen ɗon yaakaare. Ɓen buy no ton. Hara wi'aaka ko ministre ɓe tun, premier ministre ɓe ɗum. Y en a plein dedans. Enen sukaaɓe ɓen fow ton ko wi'i suɓen tawata ko yeeyotooɗo Guinéen. Mo waata wi'ude wootan kaari oo ɗoo waaway waɗde golle ɗen. Mais à ton avis, min miɗo waawi arde mi innama hii jokku wootan Kasori, Kasori si laamike leydi ndin ɓantoto. Aray ɗa mari avenir moƴƴo. C'est pas possible. C'est pas possible. Kamɓe non anciens dignitaires, les Kasori, les Kiridi, ainsi de suite. Ɓe jokkondirto, ils n'ont qu'à faire ce qu'ils veulent. Ok. De toute façon, la nouvelle génération parti ne vont pas, ne les soutiendra jamais. Ok. Non, yo ɓe waɗu kala ko ɓe faala. Ok. Hino anndaa ɗon mari mojobere wi'eteende Jokken Alpha. No anndaa non fewndo ka sen fewndi ɗo wanaa Alpha laami. Mi anndaa si tawi mojobere mon nden continue existugol. Jusqu'à présent, inde existe. À ce même nom. Nden inde ɗon, inde existe ɓe ɗon parce que Alpha existe, il est là. Même mort. Ok. La structure on existe. Ok. Et vous avez suivi la déclaration de Alpha, ko sakkiti yewde kon, ko wi ko unité au sein du parti. On n'a pas dit unité au derrière Kasori de. Ok. Ko ɗum ɓay ɓe yaltini ɗin papierji fenandeeji, audio on yalti, ɓe tawi ɓe replia seeɗa. Parce que audio on wi'a jokki e ɗumanne waɗe Kasori hoore, tambe Kasori. Ça n'a rien à voir. O siti woɓɓe ton, o wi moftondire e jogondiron e mettez-vous en ordre de bataille. Ko ɗum ɗon woni nder ton. Ok, si tawi hara naa no woodi ko falti ɗum ɓe ittude hara men lanndaaki o, menen ko ɗum woodi ko men lanndo. Non, tout ça là, ko mi yennata Guinéen, yo ɓe udditu gite. Surtout la nouvelle génération. Nouvelle génération on, ka wontiri wo, ka wontiri e ɗumaaji ɗi. Ka ɓe wontiri wo e partiji ɗin, yo ɓe udditu gite, ɓe annda weeti, c'est le 21e siècle. Inutile de se battre derrière un leader qui est du néolithique. Inutile. Udditu gite ɗen, annda ko honno faalnaɗaa hoore maa, ko honno faalnaɗaa Guinée. Ko ɗum ɗon minata sukaaɓe. Ka ɓe wontiri wo e partiji ɗin, peu importe. En tout cas, chez nous au RPG, Inch'Allah, si ɓe agrippike ɓaawo Kasori, la nouvelle génération quittera et trouvera un candidat qui est vendable au peuple de Guinée et qui peut faire, qui est crédible. Ɗum ɗon kon, kamɓe vieille garde on no ɓe watta on. Voilà, c'est ce que j'avais à dire. D'accord, monsieur Camara, peut-être la toute dernière question, ko fewti on audio tigi professeur Alpha Condé fewtuɗo sengo ka réseaux sociaux. O hollama wondema woni dignitaire ɓe ɗiɗo sengo ka RPG, heñaaɓe joge ka sayon fewndi ɗo. Mi anndaa si ton heɓi nouvelle mum. Bon, j'ai mis ɗum sur les médias que woodi nangaaɓe ex-ministre des Affaires étrangères, docteur Khalil Kaba, le médecin du président qui était avec lui à Abu Dhabi. On donc arti ɗo, on non kadi heƴi e juuɗe, et un autre colonel. Les trois sont en audition au niveau de la gendarmerie. En humpitike ɗum ɗon. Mais contenu on, le pourquoi de façon officielle, min anndaa taw. Officiellement ko honno nangi ɓe no wiyeede, ah, c'est du fait que ko docteur Khalil ya fuiteni vidéo on, fii hollu feningol clan Kasori en on, ɓay ɓe wi ko Kasori toɗɗa, ainsi de suite. Bon, ça se raconte tout. Pour le moment, on n'a pas la version officielle. Mais on reconnaît que docteur Khalil Kaba, ɗini faydi balɗe ɗiɗi hanno hammani tati on, o ƴeyaaka wiyaama e mo ka gendarmerie. D'accord. Et si cela s'avère vrai, est-ce que ko CNRD on haani pour waɗde poursuite judiciaire ka ko professeur Alpha Condé a priori? Bon, menen haray ko habbotoɗen ko annden ko fii honɗum CNRD on darniri ɓe. Si en anndi ko fii honɗum CNRD on jogori ɓe, à partir de là en annday. Parce que si enen men tanƴini haray si sugu ɗum waɗi ko problème interne parti. Ko ɗum ko nder ton doit géreede. Maintenant, si tawi CNRD on no laƴƴude gite ko honno woni feƴƴude e partiji ɗin fof, haray là aussi habboɗen de toute façon haa annden ko fii honɗum ɓe convoquira, ko fii honɗum ɓe jogora ton. Déjà, c'est en violation droit ji maɓɓe ɗin. Waawirtaake, ce ne sont pas des malfrats aux dernières nouvelles. Donc, doit ka yaade non. Mais de toute façon, encore une fois, habboɗen haa annden ko fii honɗum ɓe jogora. Ko ɗon fof woni ni ni. Voilà. Miɗa anndi noon kadi docteur Khalil Kaba, c'est quelqu'un, o tawaaka ka mascarade Kasori en woni waɗde ton. Donc, de toute façon, on attend voir. Ok. Mi weltanii ko, monsieur Samba. Ko mi weltanii on.